Barabara ĩno ya Nanyuki gũthiĩ Doldol ya kilomita 70 nĩyo ĩtuĩkĩte gĩtango kũrĩ aikari a gũkũ amu nĩ yatuĩkire na kũrituhia mĩthiĩre. Aikari maroya ihinda iraya gũkinyĩra ũtungata ũrĩa wonekanaga thĩinĩ wa taũni ya Nanyuki kumana na gũthiũrũrũka gwetha gwa kũgera amu ĩno wona kwaura kana kware mũndũ ndangĩgerera nĩ rũkũngũ na ndoro. Nakwambia tunapata shida sana, mtu akikonjeka mpaka tusungukie na huko, hata mtu anaweza kufia njiani tu bila kufika hospitali. Kama ni mama hakusaa ni hivyo, mpaka tunakosa mama anasalia njiani, hatujafika hospitali. Tunaomba tu serikali yetu atuokoe. Maji hatupati, kila pahali imebomoka, we have nowhere to go. Tunauliza Uhuru, Bwana anatusahau na alituahidi atatuangalia Doldol mpaka mwisho. Tunamwomba aje Doldol, aje angalie ilaga mwenyewe, astuke. Sam watoto akiteresa tu hivi ameenda. Aikari maruga marahũrwo nĩ ugwati uria waya gũtũnga ciana ciao iria iragerera mĩbutĩti-inĩ mĩtumanu kũndũ gũtũraga kũriũngaga nyamũ cia gĩthaka iria ingĩmatharĩkĩra. Sisi tukiwa wamama kuna changamoto, maana hata watoto wetu tunaogopea hii shimo kwa sababu hii barabara vile imekatika, watoto huwa wanakuja kuchezea hapo na hata ng'ombe za watu pia zikipitia hapa zinavunjika hata miguu. Watoto kutoka shule wanakosa mahali wa kupitia mpaka wasunguke na huko, wakifika shule washachelewa. Sasa tunaomba tu mtusaidie watu wetu tukue kitu moja. Barabara ĩno yerirwo Aikari nĩ mũnini wa President William Ruto na gũgĩtuĩka waki wayo kwambĩrĩria orio no ndũrĩ wambĩrĩria. Serikali ya Kenya imekuwa ikifanya campaign kupitia hii barabara. Serikali ya Moi, President Moi ilitupromise kutuwekea lami, hawakuweka. Serikali ya Kebaki ilikuja kabla hajaenda kufanya, kabla ya campaign ya 2002 alikuja hapa akatupromise, hakuna kitu ilifanyika. Serikali ya Jubilee, Uhuru Kenyatta na Deputy William Ruto wamekuja hapa, wameona hii barabara, walitupromise wakasema watatuwekea lami na hawajaweka. Gĩcigo gĩkĩ kĩoĩkaine na ũrĩithia na ũthamia wa nyamũ kuma gĩcigo kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũremete rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.